Tervetuloa vaatajat, aloittaa taas Lubial ja tänaisessa saatteessa vaatamme, mistä on Ukrainassa toimunut vahepeal ja sitten tulemme oma kodumaiste erikaisse teemade juurde. Saattekülaline on Leo Kunnas, tervist taas. Tere. Mis on meil vahepeal siis idarindel toimunut ja muutunut? Idarindel suuremate muutusteta, nagu ikka viimastel kuudel, aga vaatamegi siis kaarti ja nagu alati kasutame me ikka Soome reservohvitseride poolt üleval peetavad Scribble Mapi rakendust, et no, ma korrektsuse huvides peaksin iga kord seda mainima, aga mõnikord mul see ka ununeb, et kui nüüd seda kaarti vaadate, siis mida me näeme siit uut, et Vene poole kaitserajatised, ehk siis nii nimetatud Surovikini liin, mida me siin näeme, et kaitserajatised on tekkinud ka siia Krimmi Kertši poolsaare kaelale, et ennem neid siin ei olnud. Ja kui vaadata siin Põhja-Ukrainat, mida me väga ei ole vaadanud, siis näeme, et Vene pool on siis ehitanud kaitserajatised piki kogu Venema-Ukraina piiri. Näete neid kaitserajatisi siin. Ja muidugi ka Ukraina pool on ehitanud samasugused või veelgi tugevamad kaitserajatised siis oma valduses olevale territooriumile, aga neid me siit kaardilt ei näe, et siit võib jääda mulje, et nagu Vene pool oleks ennast hästi tugevasti kindlustanud ja Ukraina pool mitte, et see ei ole tõsi, lihtsalt me neid Ukraina poole kaitserajatisi nende vööndite kulgemist siin julgeoleku kaalutlustel ei näe. Tõepoolest Venemaa võib peljata seda, et Ukraina tungib nende territooriumile jalaväega. No siit me näeme, et kui kaitserajatised on valmis ehitatud, siis mingisugune oletus neil on, et see võiks juhtuda. Muidu ju neid ei rajataks, sest ikkagi nii tööd kui raha ja muid vahendeid, mis sinna läheb, ega neid ilma asjata ei raisataks. Aga vaatame nüüd siis idarinnet lähemalt ja käime selle siis lõikude kaupa läbi nüüd, kuna me eelmine kord seda nii põhjalikult ei teinud. Et Dnepri jõel ei ole palju suuri muutusi toimunud, aga ma keskendun siin nüüd korraks siin kahele sillapea positsioonile, mis siis Ukraina pool on suutnud Dnepri jõe idakaldal rajada. Et siit te näete ka siniseid nooli, et suuruse poolest need ei ole väga ulatuslikud. Siin on umbes kilomeeter natuke peale ja poolteist kilomeetrit sügavust. Kõige selline suurem ja olulisem sissemurre siin Krinki küla juures. Teine on siit umbes 15 kilometrit lõuna pool, aga need sissemurded ei ole väga sügavad ja Ukraina vägede hulk, kes seal tegutseb, et siin on ikkagi tegu põhiliselt eriüksustega, et suuremaid jalaväe või muid üksusi on raske niiviisi üle jõe toimetada, aga selge on, et Vene poolele see valmistub peavalu ja Vene pool kardab seda, et Ukraina väed võiksid suuremas ulatuses Dnepri jõe ületada ja püüda siit edasi tungida, aga praegu me näeme siin lihtsalt väiksid sillapea positsioone, ei midagi rohkemat. Nüüd vaatame järgmist sellist pikaaegset võtmekohta siit Orhivist lõunas ja siin me näeme, et olukord rindel on muutusteta, ehk siis see sama sissemurre siit teisest kaitseliinist, millest me oleme varem rääkinud, mille ulatus on umbes 2 kilomeetrit laiuselt ja kilomeeter poolteist sügavuselt, et siin ei ole Ukraina poolel õnnestunud seda laiendada, kuigi me näeme siin, et Ukraina pool on siit üritanud rünnata. Ja samamoodi me näeme, et Vene pool on üritanud omakorda
siis vasturünnakutega positsioone tagasi, kaotatud positsioone tagasi saada, aga siin ei ole kummalgil poolel vahepeal õnnestunud mingit märkimisväärset edu saavutada, ehk siis rinne on täpselt seal, kus ta on või kus ta oli ja on olnud mitu nädalat. Nüüd näeme, Vene pool on tervikuna loomulikult olnud viimase kahe nädala jooksul aktiivsem kui Ukraina pool. Ehk siis me näeme tegelikult Vene poole rünnakuid väga mitmetes rindelõikudes. Siin lõunarindel, siin liika Novosilkast lõunas. Vene pool siis püüab kaotatud positsioone tagasi vallutada. Siin, nagu te mäletate, kunagi oli Vene poole selline eendpositsioon, mis ulatus siit peaaegu 10 kilomeetri kaugusele põhjasuunas siia Velika Novosilka lähedusse. Ukraina pool vahepeal surus siis Vene vägesid tagasi siit umbes 15 kilomeetri laiusel lõigul maksimaalselt 10 kilomeetri võrra, aga siin ei ole ka mingeid muutusi, et Vene pool ei ole suutnud nüüd neid kaotatud alasid tagasi vallutada. Aga lähme nüüd siit edasi ja näeme, et Marinka piirkonnas Vene pool on üritanud jälle järjekordselt peale tungida. Siin näeme, et rinne on siin üsna paigas olnud 2015. aasta kevadest saadik, et see viirutatud ala on siis ala, mis oli Vene poole valduses enne laiaulatusliku kallaletungi algust Ukrainale 24. veebruaril eelmisel aastal. Näeme siin nooli, näeme pealetunge, aga edu ei ole saavutatud. Nüüd keskendume järgmisena siin Avdiivka eendpositsioonile. Ja nagu te mäletate, kaks nädalat tagasi me jälgisime ja vaatlesime just seda piirkonda väga tähelepanelikult. Kui te mäletate, et siis selle Ukraina poole positsiooni kõige kitsam koht, selle kaela laius oli umbes 6,7 kilometrit, nüüd see on kahanenud 6,2 kilometrile. Ehk siis Vene poolel on õnnestunud umbes poole kilometri võrra ukrainlasi siin tagasi suruda ja samamoodi siit umbes kilometri võrra suruda ukrainlasi tagasi siin opetne piirkonnas, ehk siis selle eendpositsiooni lõuna osas. Ja lahingud on olnud siin väga ägedad, et Vene pool on kaotanud üle 100 ühiku soomustehnikat, ehk siis tanke ja soomukeid ja paar tuhat võitlejat. Siin erinevad hinnangud on kuni 130 lahingumasinani, mis on siis ka visuaalselt ja kindlaks tehtud ja siis geolokatsiooni poolest kaardile pandud. Ehk väga märkimisväärsed kaotused suhteliselt lühikese aja jooksul, ehk siis 10 päeva jooksul ja kaotada üle 100 ühiku soomustehnikat ja 2-3 tuhat võitlejat ei ole ka Vene poolele, ei ole Vene poolele kergelt talutav. Millest selline suur kaotus, lahingutehnika ja inimjõu kaotus võib rääkida, kas see on Ukrainaste hea kaitse, kas need on venelate taktikalised vead? Vene pool on ikkagi püüdnud nüüd suuremate üksustega peale tungida, nii nagu varemgi, aga see ei ole õnnestunud Ukraina poole tugevate kaitserajatiste tõttu, et nii nagu Ukraina poolel ei õnnestunud mingit operatiivset või strateegilist edu saavutada lõunasuunal, just Vene poole tugevate kaitserajatiste tõttu, ei ole ka Vene poolel nüüd õnnestunud mingit edu saavutada ja seda just Ukraina kaitserajatiste tõttu. Bahmutist lõunas näete nii punaseid kui siniseid nooli siin, mõlemad pooled on püüdnud siin peale tungida, aga kumbki pool ei ole mingit otsustavat edu saavutanud. Ja ka põhjas, siin näete punaseid nooli veel, liigume piki rindejoont, ka seda Siverski piirkonna eendpositsiooni on Vene väed siis püüdnud mitmest suunast rünnata, aga ka siin ei ole
läbimurret õnnestunud saada. Ja samamoodi ka siin rinde põhja osas Luganski oblasti territooriumil näete siin, siin Kreminnast põhjas punaseid nooli ja muidugi Vene pool on väga intensiivselt püüdnud siis edasi tungida siin Kupjanski suunas ja siin on Vene pool ka väikest taktikalist edu mõne saja meetri kilomeetri osas saavutanud, aga mingeid suuremaid sissemurdeid või ammugi läbimurdeid ei ole Vene poolel õnnestunud teha. Et no, tundukski Ukraina poolel mõistlik, et loomulikult aktiivsust peab säilitama, aga see taktikaline tegevus võiks välja näha selline, mis edu tooks, et las Vene pool ründab, las Vene pool kulutab oma vägesid laskemoona kõike. Ja Ukraina pool võiks vasturünnakuid teha siis, kui nende mingid olulised positsioonid satuvad ohtu või need on vaja tagasi võtta. Et me nägime seda, et Vene poole tugevate kaitserajatiste tõttu Ukraina poole suur vastupealetung ei saavutanud oma soovitud eesmärke. Et siis on mõistlik ju seda taktikat korrigeerida ja võidelda nii, et enda kaotused oleksid võimalikult minimaalsed ja vastase omad siis võimalikult suured. Nii ma näen selle sõjategevuse kulgu praegu. Võib oletada seda, et sellel hilistigisel talval lahingtegevus hindel saab olema intensiivsem kui eelmine aasta või eelmine talv. Eelmine talv kogu talve jooksul Vene pool ikkagi jätkas rünnakuid ja nende pealetungi peasuund oli Bahmuti suunal ja seal nad ka tasapisi edasi liikusid. Et võib arvata, et Vene pool jätkab ikkagi kaotustest hoolimata nii tehnikas kui elavjõus pealetunge kogu idarinde erinevatel lõikudel ka järgnevate kuude jooksul. Ja samamoodi Ukraina püüab siis teatud lõikudes omakorda peale tungida. Et siin ma väga suuri muutusi ei näe ja mõlema poole potentsiaal sõdimiseks on piisavalt suur, et ei ole võimalik ennustada ka seda, et kumbki pool väsiks. Eks see sõda jätkub sellise, ütleks niivisi, keskmise intensiivsusega ka edasi. See ei ole väga kõrge intensiivsus, aga see ei ole ka madal. Nii et lahingud lähevad edasi. Mis on sinu kommentaar nüüd Krimi kaitse rajatite osas, et siin on need üüre tekkinud ja on näha, et need kindlustuvad? Ja ma kordan veel seda põhimõtet, mida ma enne mainisin, et kui Vene pool ei kardaks, et Ukraina väed võiksid Krimini välja jõuda, siis nad ka ju ei kindlustuks. Eks siis see on järeldus, et Vene pool võtab asja palju tõsisemalt kui sõja algfaasis või esimesel aastal. Ja kui Vene pool ka näeb, et tegelikult nendest kindlustustest on reaalselt kasu, siis ta neid ka ehitab. Et me näeme siin sisuliselt esimese maailmasõja või ka teise maailmasõja positsioonisõdade analoogi või ka Iraani-Iraagi sõja analoogi, mis kestis 8 aastat, kus mõlemad pooled ei suuda otsustavat edu praegu saavutada, kuna neile ei ole selleks lihtsalt eeldusi. Aga no, mis Ukraina pool suudab teha ja mis Ukraina poolel on järjest paranenud, mida ma olen ka mitmel eelmisel korral rõhutanud, on ikkagi süvaoperatsioonid. Et mis strateegilises plaanis on muutunud, on võib-olla see, et kõigepealt Vene pool on sunnitud oma laevastiku peajõud viima Sevastoopolist Novorossiiskisse. Ehk siis Sevastoopolis nad viibivad ja on ankrus ajutiselt. Nad ei paikne siin enam alaliselt.
ja samuti on Vene pool nüüd sunnitud viima tagapoole oma, tahapoole oma lennukeid ja helikopterid. Teatavasti siin Ukraina pool andis vahepeale mitu täppistulelööki nüüd Haimas raketiheitjatega, nüüd pikama raketidega, näiteks Berdjanski lennuvälja pihta, kus siin vahepeal oli väited 9 kopterit hävitati. No, sõltumatust stallikatest näeb, et vähemalt 6 neid oli. Mm-hmm. Ehk siis ikkagi ka Vene poolele kaotada 6 lahingkopterit. Siin näeme siis seda Berdjanski linna. Et see ei ole ka neile väike kaotus. Ja loomulikult see sunnib neid koptereid viima tahapoole nii, et nad ei saa nii kiiresti operatiivselt võitlevaid vägesid enam toetada, mis takistab nende pealetunge. Ja teine sihtmärk oli siis Luganski lennuväli. Siin ehk siis näete, et küllaltki sügaval okupeeritud Ukraina territooriumil, kuhu need löögid siis anti. Ja no, reaktiiv laskeseadmete nüüd kasutamine ongi tegelikult Vene poolt sundinud mitmes etapis oma taktikat muutma. Ehk kõigepealt, kui tulid 70 kilometrise tegevuse raadiusega raketid, siis nad olid sunnitud oma logistikat ümber korraldama ja siis vaheladusid kaugemale tõmbama, ehk siis Vene logistika teatavasti käib mööda rauteed, ehk siis nii rauteed mahalaadimispunkte viima palju sügavamale tagalasse. Et nüüd, kui Ukraina poole käsutuses on umbes 150 kilometrit kaugele lendavad raketid, siis kohe on Vene pool siis sunnitud oma lennukeid ja lahingkoptereid tahapoole viima. Ja no, seepärast ka Venemaa on eriti tundlik, et ja on ka Ameerika Ühendriike kritiseerinud nüüd just pikama relvasüsteemide andmisest Ukrainale, sest no, kui me näeme, et tulevad 300 kilometrit lendavad raketid, ehk siis 300 kilometrise tegevuse raadiusega 10 kilometrit, te näete, on siin, et see kaar kohe muutub ju palju laiemaks ja palju suuremad territooriumid nii okupeeritud aladel kui ka Venemaa territooriumil jäävad löögi alla. Ehk siis Ukraina poole võime süvaoperatsioone teostada paraneks veelgi oluliselt. Ja noh, kui me näeme praegu, et Venemaa kui totalitaarne riik on oma sõjategevuse või tähendab parandan sõjatööstust moderniseerinud ja pannud tööle, püüab toota laskemoona intensiivsemalt, püüab asendada kaotatud relvasüsteeme, toota rakette. Vene poole on Põhja-Koreast saanud vähemalt 1000 vagunit laskemoona, mida on praegu juba toimetatud siis Lääne Venemaale ja see hakkab ka sõtta jõudma siis vastukaaluks sellele Ukraina loomulikult on ka oma sõjatööstust pannud palju rohkem ja intensiivsemalt käima, et Ukraina võimekus toota laskemoona erinevaid relvasüsteeme, kaasa arvatud droone, nii luuredroone kui lahinguvõimekusega droone on oluliselt paranenud ja seepärast no, me ei saa siin rääkida sellest, et Vene poolel oleks siin mingit otsustavad strateegilist ülekaalu või isegi aeg töötaks nende kasuks, sest jah, isegi sel juhul, kui lääne relva ja laskemoonatarned vähenevad, Ukraina sõjatööstus suudab seda üsna suurel määral ja aina rohkem kompenseerida. Et tuletagem ikkagi meelde seda, et Ukraina on üks viiest maailma riigist, kes suudab kõike välja arvatud tuumarelad ise toota. Ja kuigi nende sõjatööstus oli alla käinud pärast külmasõja lõppu ja siin
eriti Janukovitši ajal, siis nüüd on, on sõda sundinud seda käima panema ja samamoodi siviilsektori ettevõtteid siis ümber profileerima sõjatööstusele vajaliku toodangu andmiseks. Ehk siis nii nagu Venemaa siin kuskil on kuulutanud, et me paneme pagaritehase droone tegema, siis no, ma ei usu, et sealt nagu väga häid või kvaliteetseid droone võiks niimoodi saada, aga, aga selge on see, et, et ka Ukraina pool püüab siis mobiliseerida kogu oma ühiskonna võimekust sõjaks ja meil on teatud alust loota, et Ukraina pool võib selles edukaks osutada. Et kuigi Vene poolel on totalitaarne režiim ja võimalused kasutada Venemaa suuri ja laialdasi ressursse, siis ka Ukraina poole tööstuspotentsiaali ei saa alahinnata. Kui me nüüd vaatame ajaloos tagasi härnaseid positsiooni ja sõdu, nagu on praegu kujunenud Ukrainas, mis on olnud need mõrdepunktid, kus siis olukord on hakanud mõrenema ühe või teise poole kasuks? Et kas sa oskad mingisuguse seaduspera või, või mingist seosed välja tuua? No vaatame esimest maailma seda, et, et positsiooni sõda kestis väga kaua ja väga pikalt. Ja sõdivatel pooltel oli väga raske saavutada mingeid läbimurdeid. Aga millega see siis tegelikult lõppes? Suured impeeriumid, kes seda sõdua aastaid pidasid, hakkasid lihtsalt üksteise järel kokku kukkuma. Ehk siis Venemaa oli kõige esimene juba veebruarist 1917. Aga Venemaa ei olnud ainuke, nagu me teame. Venemaale järgnesid Austria-Ungari lagunemine, Saksa-Kiisriigi kokku kukkumine ja siis Ottomanide impeeriumi kokku kukkumine. Et lõpuks suured jõud, kes omavahel seda sõda pidasid ja tundus, et nad võiksid seda pidada lõpmatult. See tegelikult ei olnud üldse nii, et, et kus see ühiskonna murdepunkt siin saabub. Ma arvan, et praegu on Venemaa ja Ukraina mõlemad sellest murdepunktist veel väga kaugel, ehk siis mõlema poole võime kaotusi taluda ikkagi ulatub kaheldamatult miljonili või veel suuremate numbriteni. Et, et siin ei ole, ei, ma ei saa ennustada seda, ega ei ole võimalik praegu ennustada seda, et, et sellel või, või ka järgmisel aastal võiks kumbki osapool siis puhtalt kurnatusest nii inimeste kui materiaalse ressursi poolest olla valmis siis rahu sõlmima. Siis antud juhul Ukraina pool siis väga ebasoodsetel tingimustel. Et Venemaa muidugi võib olla huvitatud vaherahust või rahust tingimusel, et kõik okupeeritud alad jäävad nende kätte. Et, et see kahtlemata oleks, oleks Venemaa huvides. Aga tuleme omamaiste teemade juurde. Vahepeal toimus soomikite hanga siis kaitsejõududele. Mis on sinu kommentaar sellele väga suurele sammule? See on tegelikult on pikk protsess, et praegu lihtsalt toimus hankelepingute allakirjutamine, mille puhul ka siis Türgi kaitseminister käis Eestis. Et, et ilmselt kaitseinvesteeringute keskuse põhilised kaalutlused siin miks siis valiti välja kaks Türgi ettevõtet. Eks need soomukid, mis meile tulemad, on 6x6 Otokar Arma ja siis 4x4 on selline firma nagu Nurol Makina ja soomuki nimi on NMS. Et need valiti tõenäoliselt välja seetõttu, et, et hind on odavam kui teistel pakkujatel. Plus siis tarneajad, kiired tarneajad, et, et eesmärk on olnud soomukid 2025. aasta lõpuks kätte saada. Ja kuna kogus on suur, 230 soomukit umbes, siis nii suurt tellimust on raske kõigil nii kiiresti täita. Et tõenäoliselt ma saan hinnata, et
need kaks kriteeriumit on olnud määravad, et muus osas ilmselt nende soomukite omadustel väga suurt vahet seal ei ole, et eks Türgi kaitsejõud on kasutanud neid soomukeid pikalt siis oma relvajõududes kaasa arvatud siis ka võitluses PKK, ehk siis kurdi terroriorganisatsiooni vastu. No. Ja kuna kurdid on palju kasutanud just isevalmistatud lõhkekehi, siis kindlasti nende soomukite nii-öelda kindlustatus miinide vastu on keskmiselt parem. No muidugi, eks tankitõrjerelvade ja ka droonide vastu tuleb lihtsalt panna kaitsevõresid ja kasutada muid käepäraseid vahendeid, mida siis kõik sõdivad pooled teevad. Et see on vältimatu, aga ma oletan, et need kaks kriteeriumit on olnud põhilised. Eks need soomukid lähevad siis teisele jalaväebrigaadile põhiliselt, aga 4x4 masinaid läheb ka siis esimese jalaväebrigaadi just kergematele üksustele, eks siin luure üksused ja mõned veel tankitõrje saavad need. Et siis, ja ma sain, olen ka nii aru saanud, et leping on sõlmitud 10 aastaks, et tulevikus on võimalik seda automaatselt laiendada, sest umbes 10-15 aasta perspektiivis me peame välja vahetama ka esimese jalaväebrigaadi soomukid, milleks on siis kaks erinevat mudelit basisid, mis meil on hangitud eelmise 20 jooksul nagu väga soodsatel tingimustel Soomest ja Hollandist. Kui palju nüüd see hange katab Eesti soomusmanöövri võime vajadustest? Et kas selle hankega on meie põhivajadus kaetud või mis see tegelik pilt on? No see katab vajaduse soomustransportööride osas. Aga loomulikult ainult soomustransportööridest ja ammugi Venemaa vastu soomusmanöövri võimet ei teki. Ehk siis tankide küsimus jääb endiselt üles. Ehk tankide küsimus, ehk siis tankiüksuse loomine, kas siis diviisi pataljoni taseme üksuse või siis brigaadidesse tankikompanide loomine on vältimatu. Ja ka see selle küsimuse lahendamine on ka tegelikult aja küsimus. Võime lihtsalt tuua paralleeli, et nii nagu keskma õhutõrje võime loomine. See ei õnnestunud kohe, siin läks mitu aastat enne, kui jõuti nii kaugele, et jõuti otsusteni, jõuti hangeteni, et siin on sama lugu on ka tankidega. Aga tankide puhul on praegu see probleem, et kasutatud tankid on praktiliselt peaaegu otsas. Ja kõik tankid, mis kellelgi on vähegi välja panna, need lähevad Ukrainasse, mis tõttu tekib küsimus, et kuidas me selle lahendame. Samal ajal on tankide osas huvitavad arengud, sest mõttes, et me näeme, et kuigi Venemaa väga tahtis teha uut tanki, ehk siis T-14 Armata, Venemaa uus tank, mida nad siis see kümnend on, eelmine kümnend ja see kümnend on püüdnud arendada ja toota, see ei ole õnnestunud. Et neid on õnnestunud toota ainult mõnikümmend eksemplari ja need ei ole sõjas kasutatud ilmselt see tõttu, et Vene pool kahtleb nende vajalikes omadustes. Ehk siis see sama Armata T-14, ehk siis Venema uue tanki projekt, ei ole õnnestunud. Samal ajal Saksamaa ei ole väga tahtnud teha uut tanki, aga nüüd seoses Venema laialootusliku kallaletungiga Ukrainale on Saksamaa siis pannud oma uue tanki, mille siis mudeli nimetus on Panther B-51, ehk siis vanad teise maailmasõjaks, et tankide nimetused tõusevad uuesti ausse, ehk siis Panther KF, ehk Kettenfahrzeug 51, ehk ainult fünsi on selle uue prototüüp tangi nimi, et tõenäoliselt läheb 15-18 kuud, kuni see uus tank siis, mis on 130 mm kahuriga
ja mitmete uute innovatiivsete lahendustega kaasa arvatud siis oma nii-öelda varitseva ründemoona või siis kamikaase droonidega, mida siis tankilt saab välja lasta, pluss noh, loomulikult kogu juhtimissüsteemid, elektroonika, kaitsesüsteemid, et sellest tuleb nüüd tõesti moderne ja uuema põlvkonna tank, kui see tootmine õnnestub nüüd käima saada ja praegu toimuva sõja valguses ma arvangi, et see õnnestub. Ja siin on nagu huvitavad arengud, et kuna Rheinmetall kavatseb neid tanke toota Ungaris, kus tööjõud on odavam, siis nende eesmärk on see, et suuta toota siis seda uut tanki sama kallilt või isegi odavamalt, kui praegu suudetakse toota Leopard 2 A8-aid, ehk siis Leopard 2 nüüd viimast modifikatsiooni. Et noh, muidugi raske on öelda praegu, kuidas see kõik läheb, aga seda me näeme lähema 2 aasta jooksul, et minu praegune siin ettevaatlikult positiivne ennustus on see, et siis uus tank, esimene nüüd Euroopas üle pika aja saadakse massi tootmisse umbes 2 aasta pärast. Kas see on arenguga Prantsusmaal või Iisraelis või Suurbritannias tankide osas, et kõik on ju tuntud tankitootjad? No, Suurbritannia moderniseerib oma Challenger 2-sid Challenger 3 standardile. Aga seal ei ole midagi nii põhimõtteliselt uut, et siin teistel ei ole praegu nagu uusi tankimudeleid otseselt näha. Praegu väga palju täidetakse eelmute valitsuste ja parlamentide otsuseid, et tänu millega meie kaitset arendatakse. Mis võiks olla nüüd praeguse parlamendi koosseisu ja valitsuse sellised uued olulised otsused, millele keskenduda? Minu kriitika ongi see, et uus valitsus ei ole suutnud teha ühtki uut põhimõttelist otsust. 3%-sest kaitsekulutustes me leppisime kokku juba Riigikogu eelmise koosseisu lõpul teatavasti. Ja kõik erakonnad toetasid üksmeelselt siis julgeolekupoliitika aluseid, kuhu siis see sai sisse kirjutatud. Aga noh, selge on see, et praeguses julgeolekuolukorras on ka see 3% põrand, et järgmise aasta kaitsekulud on 3,2% ja meil on toimumas väga mitmeid olulisi võimarandusi, mida me oleme ka siin nagu pikalt käsitlenud. Aga milles on probleem, et meil ei ole laiapõhjalise riigikaitse püsirahastust? Me ei suutnud eelmises koosseisus selles suhtes kokku leppida ja ka praegune valitsus ei ole siin midagi otsustavat teinud. Probleem ongi selles, et sõjaline riigikaitse on ainult 1/6 riigikaitse sambast. See laiapõhjaline riigikaitse hõlmab väga paljusid erinevaid valdkondi, millest kõige olulisem võib olla elanikuna kaitse. Ja nüüd on näha, et ka siin viiakse praegu ellu eelmise 2 valitsuse otsuseid, mis puudutavad nüüd elanikkonna kaitse rahastamiseks mõeldud mitmeid programme, kaasa arvatud häire, ehk sireenisüsteemide tegemine, varjakohtade märgistamine, laiaulatuslik evakuatsioon. Aga edasi toimub väga vähe, ehk siis laiapõhjaliseks riigikaitseks 5 ministeeriumile on nüüd riigi eelarvestrateegias ette nähtud kõigest närused 80 miljonit, millega on lihtsalt võimalik need projektid, mis on juba alustatud, ära lõpetada, aga mitte midagi põhimõtteliselt uut ei ole seal võimalik teha. Ja see on nagu väga tugev kriitika, et meil ei ole võimalik liikuda eelarve tasakaalu suunas selles julgeoleku olukorras või ammugi mingeid maksuküürusid kaotada. Et valitsusel tervikuna ei ole taju, ei ole haaret nagu sellest olukorrast, sest õpituvastusi meil tuleb nii Ukraina sõjast kui ka Iisraeli Palestiina sõjast iga kuu. Ja
me ei suuda neid, me ei suuda neid rakendada, sest me võime ju kirjutada kusagil arengukavadesse midagi, aga kui seal ei ole rahastust taga, siis ju ei hakka ka midagi toimuma. Eks siis laiapõhjalise riigikaitse rahastamine tervikuna kaasaratud elanikkonna kaitse, selle kõige olulisemad valdkonnad. Ja loomulikult, kui näiteks samal ajal päästeamet, kes elanikkonna kaitse eest vastutub, on sunnitud rahapuudusel Kopli komando kinni panema, siis on ka rahval tervikuna üldse raske uskuda, et valitsus võtaks laiapõhjalist riigikaitset tõsiselt. Et siin on väga suur probleem, mis vajaks lahendada ja valitsuse passiivsus on selles küsimuses tõeliselt hämmastav ja murettekitav. Ja kui me vaatame sõjalist riigikaitset, jah, järgmise aasta kaitsekulud on meile üle 3,2% SKT-s tõenäoliselt. See protsent veel suureneb, sest majandus langeb. Majandus siis ei ole hea. Aga edaspidi, mis toimuks edasi, et riigi eelarvestrateegia näeb ette, et see sama protsent siis järgjärgult langeb, ei lähe sealt mitte ülespoole, vaid langeb siis sellest 3,2%-st allapoole uuesti 3% suunas. Ja noh, mis on nüüd sellised kõige olulisemad asjad, mida peaks praegu otsustama selleks, et kui me teeme täna mingid otsuseid, siis me saame selle võime mingis miinimumis 3 aasta pärast, 4 aasta pärast, 5 aasta pärast. Me näeme ju seda, et kui näiteks millal tehti otsus meile laevatõrje rakettide soetamise kohta, ehk siis rannakaitsevõime loomise kohta nagu kaldal baseerivate raketikompleksidega. See otsus tehti 2020. Nüüd on 23, 23-4, me viime selle ellu. Siin on sama, et me peame tegema otsuseid. Kui me tahame midagi saada 26, 7, 8 aastaks, otsuseid nüüd. Ja mina olin üks neid, kes kritiseeris väga tugevalt seda otsust, et me anname Ukrainasse suurtükiväe relvasüsteeme, aga meil ei ole plaani nende asendamiseks. Ma ei kritiseerinud seda, et me anname neid, vaid seda, et meil ei ole plaani nende asendamiseks ja meil ei ole siiamaani plaani nende asendamiseks. Diviisi suurtükivägi, ehk siis veel üks suurtükiväe pataljon on pandud arengukavasse, aga nüüd räägitakse aastatest 2028-30. See ei ole praeguses julgeoleku olukorras üldse mingi adekvaatne otsus. See otsus tuleb teha täna. Kui me teeme otsuse täna, me saame teha hankeeeltööd järgmine aasta. Me suudame hankida ja luua selle võime 4-5 aasta jooksul, ehk siis 26-ndaks, 7-ndaks aastaks. See on ainult üks näide. Aga see on selline oluline näide, mille ma tõin. Siis on mingid väga lihtsad asjad, et me küll hangime ja loome võimekuse siis kasutada varitsevate õhuründe moona, ehk siis kamikaase droone. Ja selle me võime saavutame ka 25. 6. aastaks. Aga me ju näeme, et ka luuredroonid mängivad siin olulist osa, et me peaksime luuredroone rakendama absoluutselt kõikides üksustes. Ja siin me ei räägi mingitest sadadest miljonitest. Siin me räägime mõnest miljonist, 10 miljonist, millega saab nagu väga palju teha. Ja me näeme, et mingid selged õppetunnid, mis meil Ukraina ja ka juba varasematest sõdadest on, need ei jõua praktikas. Praegu on ka nagu tõsiseks teemaks tõusetunud riigi piiri küsimust ja ka kaitserajatiste vajadus tervele Baltikumile üldse kogu idapiiri ulatuses. Siin tuleb järjest nagu uusi teemasid, mille suhtes tuleb võtta seisukohad, mille suhtes tuleb teha otsuseid. Ka sõja kaitseväe suurus ei saa samuti piirduda nüüd selle 43,700. Et meil ei ole mingeid loorpereid, millel puhata. See, mida me praegu teeme, me viime ellu neid otsuseid, mis jäid tegemata 2014 kuni 16. Pärast seda, kui Krimm annekteeriti, algas Donbassi sõda. Nüüd me teeme selle ära
ja me saavutame need võimekused suures osas 2025-6 aastaks. Aga nüüd meil on sõjast uued õppetunnid. Me ei ole kõike suutnud ära teha ja me oleme loovutanud teatud relvasüsteemi, mida on vaja asendada. Et need samad võimearendused peavad minema peatamatult edasi. Aga praegu ma näen siin selgelt nagu toppamist. Et valitsus on tekinud illusioon, et otsused on nüüd tehtud ja me võimegi nüüd jääda puhkama mingitel loorberitel, mida meil praegu veel ei ole. Et tõesti, et nii ei saa juhtida. Selles olukorras ei saa niiviisi juhtida. Ja selles olukorras ei ole ka võimalik seada eelarve tasakaalu mingiks ülimaks prioriteediks, sest see on lihtsalt ohtlik. Kui meil on valida, et kas see riik on halvasti kaitstud ja satub sõtta või saab koguni lüüa järgmise 20 aasta jooksul või meil on 50% või 60% SKT-st riigi võlga, siis on ju selgelt, et kummas suunas see otsus tuleb teha. Et selle olukorra tõsidus ja ohtlikus ei ole ju veel paljudele korda läinud. Praegu ju püüavad meie tsivilisatsioonile vastanduvad jõud panna küsimärgi alla kogu senist maailmakorda. Me näeme tervet seda sõdade kompleksi, me näeme nüüd sõda lähisidas, mis võib laieneda. Kui see laieneb, mida võivad hiinlased teha? Hiinlased soovivad palutada Taiwanit, et kogu meie maailmakord võidakse seada küsimärgi alla. Ja me peame olema selleks valmis, kui meie peamisel liitlasel Ameerika Ühendriikidel võib olla mitte üks või kaks konflikti, kus ta ise osaleb või kus ta osalejaid toetab, vaid neid konflikte võib olla 3-4, mis siis nagu palju meile siis seda tähelepanu jääb. Et kõik, mis puudutab iseseisvat kaitsevõimet ja laiapõhjalist riigikaitset, siin ei saa praegu kõhelda ja ma ei näe seda nagu otsustamust kusagil. See on üks minu lisapõhjus olla väga kriitiline. Proua peaminister peab lihtsalt hakkama juhtima ja nii see ei saa minna, et nii nagu ta ütleb infotunnis, et aga kupli päästekomando ei ole minu küsimus, siseminister teeb need otsused. Võibolla siseminister ütleb, et päästeamet teeb need otsused, kes siis neid otsuseid teeb, kes mingit otsuste eest nagu üldse vastutab. Kui on tõsine kompleks kriis, kus me praegu oleme, siis on ka vaja juhtida. Vaja on lihtsalt juhtida ja loomulikult mina eeldan kõigilt kaasavaratud oma poliitilistelt oponentid, et siiski mingit minimaalset taset, kus suudatakse juhtida seda riiki niiviisi, et tõesti me suudaks arvesse võtta kõike seda ja ei peaks pärast tagantjärgi tarkanada tõdema, et me ei olnud selleks valmis või ei teinud kõike, mis me oleksime pidanud ja saanud teha. Ma küsin seda, et meil on valitsus, meil on parlament, meil on kaitseministeerium, selle siis omakorda kaitsejõud ja kaitseressursside amet. Mis on sinu hinnang, et kus see punn pudelil ees on, et kas see on nüüd mitmeid probleeme või sa näed seda, et küsimus on puhtalt sellisest praeguse koalitsiooni poliitilisest tahtest asju näha, mõista ja edasi järendada? No põhiline probleem on meil juhtimine. Juhtimine igal tasemel, nii valitsuse tasemel kui ka ministeeriumi tasemel. Et ministeeriumis on ju kujunenud meil, ma pean siimas kaitseministeeriumi olukord, kus reaalne võim ja sisuline otsustusõigus on koondunud kaitseministeeriumi kantsleri kätte. Minister loomulikult nominaalselt juhib, aga tegelik juht on tema, kuna funktsioonid on laiali, aga ehk siis kaitseinvesteeringute keskus tegeleb hangete ja infraga. Kaitseressursside amet, neile on nüüd konsolideeritud kogu personali valdkond, siis on ju selge, et need juhtimisahelad peavad kuskil kokku saama. Eks siis need on eraldi ja need jooksevadki kokku siis kaitseministrini välja, mis tähendab seda, et tegelik juht on kantsler, tema peab tegema otsuseid. Nii see on välja kujunanud. See ei olnud mõeldud nii pärast seda, kui kaitsevägi lakkas olemast põhiseaduslik institutsioon,
ehk kaitseväe juhataja põhiseadusest välja visati, mis tõttu ka mina lahkusin teenistust oli ette näha, et selline olukord kujuneb välja. Et nüüd loomulikult nüüd sõda sunnib kõiki neid otsuseid tegema, aga otsuseid on vaja ennetada. Et miks meil oli see niinimetatud jutukohane või tähendab parandane jõukohane riigikaitse terve doktriin, et me suudame 21 000 meelise armeed ja 42 000 ei suuda kunagi, kuna see käib absoluutselt üle jõu. See oli ju kontseptuaalne lähenemine mitte ainult 2012-13. Aastal, kui see tehti, vaid ka pärast Krimmi annekteerimist ja Donbassi sõja algust. Mitte midagi ei muutunud. Ma räägingi seda ja rõhutan veel kord, et praegu me tegelikult teeme neid otsuseid ja teeme seda, mis me oleksime pidanud siis tegema. Aga nüüd me peaksime tegema juba uusi asju ja kuna me teeme alles eelmisi, ei ole meil võimekust teha. Eks siis me oleme maas. Me oleme sellest rongist maas 10-8 aastat. Me jõuame edasi nüüd ja saavutame mitmeid otsustavaid asju nüüd lähema 2-3 aasta jooksul. Aga laiapõhjalise riigikaitse osas me oleme alles sisuliselt algjärgus või lapsekingades. Siin on ka vaja otsustavad tegutsemist ja jõupingutusi. Ma ei näe neid, et neid oleks praegu valitsus valmis tegema, kui neil on hoopis teised prioriteedid. Riigikaitse on olnud ajalooliselt erakondade ülene teema. Kas sa näed võimalust, et parlamendist tekiks sellel teemal ühismõistmine ja täitud surve nii valitsusele kui ka kaitseministeeriumile? Ma arvan, parlamendis on need eeldused täiesti olemas, eks seda survet on ka olnud, et muidu ju need otsused ei ole ju sündinud ka iseenesest, mida ka siiamaani on tehtud, et need on ikkagi vajanud sellist tagantõukamist. Ka meie poolt, et tuletan näiteks meelde, et keskma õhutõrje suhtes me tegime 22. aasta novembris komissioniga konsensusliku kirja Vabariigi valitsusele, et see tuleb teha. Ja nüüd ka need otsused ja hanked on lõpuks tehtud, et riigikaitsekomissionil loomulikult, kuna meil on endisi kaadrisõjaväelisi siin mitmest erakonnast vähemalt pool koosseisust, siis me kindlasti püüame oma rolli täita, mis meile on määratud, ehk siis suunata ja mõjutada neid protsesse sinna, selles suunas, kuhu me näeme, et selles julguleku olukorras vaja on, aga tõesti, seda kõike ei ole võimalik saavutada, kui põhiprioriteet on eelarve tasakaal või selle poole liikumine lihtsalt ei ole võimalik teha või siis põhiprioriteet on eelarve tasakaalu poole liikumine ja järgmiseks tähtsam küsimus on rohepööre ja kõik muu läheb siis taha poole, mis praegu tegelikult käesoleva valitsuse prioriteetides ilmselgelt nii visi on. Et Ukraina seda ei ole selle mõttes, need õppetunnid ei ole veel piisavalt kohale jõudnud, nüüd kus Iisraeli ja Palestiina seda on käimas ja vaikselt Kalevi all see konflikt on edasi lõvinud, et kas võib oodata seda, et nüüd, kus on põdiseb ühel pool ja teisel pool, et siis see natukene äretab üles valitsusti vastutavad inimesi ja nad hakkavad tegutsema selle pärast, et aega lihtsalt ei ole? No ma loodan seda, aga viimastel kuudel ma küll ei ole näinud mingeid positiivseid ammugi otsustavaid arenguid. Et lihtsalt prioriteedid ongi teised. Prioriteedid on liikumine eelarve tasakaalu poole ja rohepööre. Et riigikaitsest on palju juttu ja seda tuuakse ka maksutõusude nagu põhjendamiseks, aga me vaatame tegelikult
siis palju see sama laiapõhjaline riigikaitse sellest rahast saab, siis me näeme, et see ei vasta üldse tõele ja tehakse samal ajal samme, mis võtavad selle sama poliitilise usutuse üldse kogu tegevuselt ära. Ma peangi silmas seda sama Kopli päästekomando sulgemist. Isegi siis, kui Tallinna linn pakub välja lahenduse, et nad on valmis selle ülelpidamist toetama. Et siin ei tohiks vaadata, et milline poliitiline jõud kuskil just parajasti võimul on ja kuidas see oleks nagu poliitiliselt kasulik, vaid see, et mis oleks linnale, linna elanikkonnale ja tervele ühiskonnale rahvale kasulik. See on ühte kummaline sellepärast, et meie ajaloht on ju teada seda, kuidas rahvas ka ise on pannud üle alla mingitele olulistele asjadele. On see siis mingi ehituse tegemine annatused või mingi muu initsiatiiv enne seda samamoodi, et tegelikult peaks olema võimalik see, kus öeldakse, et rahvad tulge meil appi, meil ei ole raha. Et Koplis on palju suuri ettevõtteid, kes hea meelega paneksid õla alla, ma usun. Et selline kistas nägemine on sellise väikse riigi puhul väga kahjulik. Jaa, ma arvan ka, et kindlasti oleks neid, kes paneks õla alla ja oleks valmis toetama, et meil on läbi ajaloo ja ka praegu paljuski toimunud väga palju tehtud just rahva algatuslikus korras ja noh, Kaitseliit on siin ju kõige tüüpilisem nagu parem näide, et see ongi rahva organisatsioon, mille rahvas ise on teinud enda kaitsmiseks, et siin on see koht, kus avaldub initsiatiiv, aga samal ajal, milles on kuhu selle praeguse juhtimist süsteemi kriitika ja see, mis on ka riigikaitses, et kui kujunevad sellised võimuvertikaalid, mis siin on välja kujunenud, siis initsiatiiv ju kaob, kui see otsustajate ring muutub niivõrd kitsaks ja see otsustamine ise läheb selliseks, et nagu ta on läinud, siis võibki tekida see, et need initsiatiivid, mis peaks tulema, sest ma usun, et paljud ohvitserid ju näevad, et näete, et Ukrainas kasutatakse nii palju droone, me peaks neid ka kasutama, meil on ettevõtted, kes suudavad neid toota. Neid saadatakse massiliselt Ukrainasse. Kui leedulased tegid selle droonikompaania, siis kes siis droonid valmistas loomulikult Eesti ettevõtte. Et meil on seda kapasiteeti. Aga miks siis see initsiatiiv nii-öelda kaob ja sumbub? See on tõsine küsimus ja see on ilmselgelt juhtimisprobleem. Et see juhtimissüsteem on kujundatud selliseks, et see pärsib initsiatiivi. Mõnel juhul isegi tapab seda. Et võime öelda seda, et olles väike riik, me püüame mängida suurt riiki. Et me teeme juhtimise ahela ja kogu seal otsustamise väga keeruliseks olukirg, kus on oma kiire ja painlik. Et mulle tundub niimoodi. No see küsimus on tegelikult veelgi keerulisem, et ma selitasin seda, et kõik need järjestikused juhtimisotsused, mis on või juhtimissüsteemi muutmise otsused, mis on nagu tehtud, on tegelikult viinud sammult seda süsteemi eemale sellest, mida põhiseadusega oli mõeldud, et milline staatus relvajõududel peaks meil ühiskonnas olema ja kus oleks nende koht üldse tulenevalt sellest nagu vajadusest ja sellest sõjakaitsejõudel suurusest ja kogu sellest julgeolekupoliitilisest olukorrast, mis me oleme vahepeal, kui hakati mõtlema, et Venemaa ongi võib-olla meie partner, võib-olla meie nii palju ei mõelnud, aga me ikkagi tegime neid otsuseid ju selles võtmes. Need otsused, millest kogu see jutumärkides jõukohane riigikaitse siis tuli. Sellel ei ole mingit nagu loogikat taga ju, sest tegelikus on nagu hoopis teine. Et millest need otsused on siis tulnud. Ja see loogika on järjest eemale läinud sellest, mis oli esialgselt nagu meil mõeldud ja ma näen ka peamise põhjusena selles juhtimissüsteemi puudulikus, et sellised asjad üldse on saanud toimuda, nagu need on olnud, et nüüd me peame siis oma enda tegemata jätmisi kiiresti ja palju kallimalt püüdma siis nagu hambad ristis ja elu eest ära teha, mis on õige, väga hea, et need otsused on nagu tehtud, aga kõik see oli nähtav juba enne
ja need samad otsused, mis on järgnevalt vaja teha, on ka nähtavad nüüd. See ei ole väga keeruline, aga see süsteem on kuidagi meil kujunenud nüüd selliseks või seda on ehitatud nüüd viimastel aastatel selliseks viimase võib-olla poolteise aasta kümne jooksul selliseks, et ta ei suuda päris seda kohast rolli täita, mida oleks vaja. Aga minu me hetke olukorrat saame rahvana teha? Rahvana, eks ikka samad soovitused, et leidke oma koht sõjalises riigikaitses või laiapõhjalises riigikaitses, astuge kaitseliitu naiskodukaitsesse, hakake abipolitseinikuks, kutsutakse õppekogunemistele, minge sinna, püüdke seal oma rolli võimalikult hästi teha ja kui teil on mingi juhtroll ükskõik kus, siis püüdke ka seda võimalikult hästi teha. Ega ma muud ei oska siin öelda. Just. Ja selle hea ülekutsega me ka saate lõpetame. Aitäh, Leo, saatesse tulemast ja aitäh vaatamast ja kohtume taas kahe nädala pärast. Aitäh teile!